To tangte pini labangso press meet kedo aphuthak nelitum akaprek alam kali, ithevet alam lasi nelitum pini press meet nangtum media atum aphan tame nangchepha-pon-iklo. Lasi nelitum lalo pini labangso press meet kedo ke, nelitum non Dokmoka Rongagor Pukhuri Road, mate Assam Mala non keklembom. Labangso atovar aphuthak alamsi nelitum ning chereng nelitum masa ko press meet do nangkoklo. Laso kedo ye thik lapulo, je nelitum non amat Karbi Anglong ateng pulo tangte, mate ilitum Mising Mon, Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai Doctor Tuliram Ronghang kaningje alangli pensi nelitum alam thik along pensi nelitum ta pini press meet dolo, alangli abang pulo, labangso tovar along mate tovar si nangji ma mate tangka si nangji pulo, alangli abang pulo tovar si nangji pulo. Alam ta ho ho, je ilitum tovar kave je dingpiklo tame nelitum akar-i lalo, je tovar si dolo pute ajat ahin pen ta ilitum develop. Voiphit seta, non nelitum ahavar along abangke lason lo theklongpon abangke longle phelang itum Karbi Anglong ke lakha unit do tahai mene, alongle. Seta non kedobom abangke mane abangke tovar arai, asapso hem chikim pabor pabar do. Lason ta kali mo pen alanglitum ta ningjelo, alangli ta ningjelo, je ladak ke mane ke medi patta dolo, mane ke eksonia patta dolo, lahai khajana chitulo. Anchot kalisi mane abangke labangso longle si ponpidetlo pulo tangte alanglitum ke longle kachiri damji aphan abangke avelo. Athe ilitum chini. Je ilitum ahavar atum ke, itum akhei atum ke kedo kedo kali. Athe hem chikimbor alongle laso do chocho. Lale ponpidetlo te napa si kelong lang ma. Anchot kali nang bari bithung kethir tanglo. Bari bithung sonse dolo, nane kobi dolo, mane rubber dolo, mane bithi dolo. Kaprek kaprek atum ke chosonsi tang dolo, choson tang dolo. Lasi anke non abangke lahai si pondet pulo tangte, nelitum ta mathalo je, laso longle ke pondet pulo tangte, anam asabak chelonglo pulo tangte, nani ba churi damji, ba chuti kedamji, pusita menmen tongthe seta, bor-ipon athai doji. Non abang nelitum Karbi Anglong ateng pulo tangte, atovar abangke nangpipo, atovar mesenpo, thetanpo tame compensation abangke sikai sita longle pu alam do. Seta ladak abangke, ithela abangke nani ke school ta ho mane pula ta hem lason athak kopi kaprek kaprek jongsi government atum pen kachera permit ponpidet pulo tangte labang kimpidetji ba pidetji pu. Tame rat atum abangke, rat atum longle anta avelu ba kosonlo, avelu ma. Tangte laso rat atum aphan ke, ithela pudamlo pulo tangte laso mane abangphu aphan abang laso longle ponpidetlo ta alangliphan abangke akai si padukphit, pajutphit asonsi nangmandetji. Lasi nelitum chiningri dam thila aphanlo, je Karbi Anglong Autonomous Council along, labangso kacherapdun thetan thetan abangphu atum nelitum aphan chepaduk pira, je non keklembom Assam Mala tovar along, anuttin abangphutin aphan sitame, alongle ahemphu aphan compensation abangke pivek nangji pusi nelitum, nanglitum labangso media ahin pen kadokave aphan kapachinilo, anpar tame chiningri le tholo je nelitum keduk kesung asonsi non nangkebokbomlo, athe tovar mate nangchengbomlo, pen cherenglo je, laso tovar mo nanglechit pulo tangte mane ahem alongle pondet setame asabak chelong te mane adim chiri dampo ba kheti tame choklem thekji pusi mathalo, non api-ong kesung atovar nanglerok nangnaklo, mane ban abangke non nelitum atovar abang lalo, hem chikimbor anchot, kipu dam ilam thilalo, anung nat ke arlo, pherung lason ase. Latum ke cheterek si mo avelo. Je jongsi ako laso jongsi langvekji, bisar se kote council, autonomous council kote nangtoi tame je, koson ma latum ahok ahok hi nangpalang tame. Lasi nelitum non abangke, ithela si pudamlo, ajat abidi pen tame atovar ta nangpinon, lapente compensation atangka ta nangpi nangji pusi neli abang neli detlo, kadokave nelitum arat abangke chiningrilo, athe anuttin abang komat ke arleng ithelo pate program et ke thekthedetlo. Lasi la press meet pen kedo pusi, laso la channel hoi pensi nelitum ke nangpasar thek cholo, nelitum ke kadokave ta lasi, anuttin nangkamatha dam lalo, kapangdak si pangdak ahedet cholo, nelitum abangke compensation atangka kajat abidi pen tame nelitum nangpivek nangji pusi, chiningri bari pen. Labangso jirpo atum pen lapen rat atum pen sar gaonbura atum ta do. Labangso a-media nelitum kepha nangkok, mate kachopha pon nangkok lapen labangso press meet pado nangkok alamthe ke lasonlo. Lasi nelitum kachiningri alamthe do, labangso aphuthak si nelitum ningje ponji. Lasi bihek ke abangke non la Dokmoka to Nojan, labangso alongle aphuthak tovar kevan bom. Non BJP tame penang an keri di mek dolo. Lasi labangso aphuthak alongsi nelitum kaningje kangtung lahelo. Je tovar ni nangjima mate tovar nangnema pu alamthe itum aphan ison sonni along ma, media along itum aphan kepaklang dun do. Sitame itum abangke lahelo compensation abangke nangvekji. Athema nelitum puruk puruk labangso nelitum aphusar, nelitum aphusar select atum an tame labangso alongle phelang alongsi itum dobom. Lapen labangso alongle kedo tame itum akejoi pine kedo lason kali. Nelitum patta notice tame non ta chevan rep do. Penang atum ke miyadi patta do, lapen penang atum ke 102 do, labangso 102 abang ke lason lo. Alanglitum tame tangka kave pen miyadi kachuk, jitu kepaklem nangkedet lapuson ta alangtum nangkok ke un-edet nangkok lo. Apotsi nelitum ke labangso compensation abang ke akenangsot lo. Athema labangso compensation pulote penang nelitum langdam lapen theklong lapen chini. Labangso bari longle phelang kedam lapen hem rit kedam lapuson do. Pulo tangte nelitum tame asap asap alongle. Pulo tangte nelitum ta compensation pen longle pin pute nelitum labangso kedoji aphan ta nelitum ke kosonsi nelitum ta khajona kachipi lapen kaprek kaprek miyadi patta kedo atum ta ardi avedet po neli puji abang ke. Lasi labangso abang ke neli choningri ingtung Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen non kedobom Revenue EM Ritesh Enghi sir lapen dak Socheng Dhenta constituency baideo, Kache baideo alangli same alanglitum kadokave ni chingvai pisi labangso compensation abang ke nelitum aphan ke nangvekji pusi itum rat hoi pen ke kaningje kangtung lapen ningje thiplo. Jongsi kali pute labangso tovar ke nelitum aphan compensation pipon thekthe pute nelitum aphan ke bangso tovar ta nangvan pipedet si akimi. Alongle aphelang si dampo. Labangso alongle ke nelitum ke kaprek along tame kechiriam thekji aphan ajakong avelo. Kaprek ahavar tame labangso alongle nelitum kechiri damji aphan tame avedetpo lapen ajakong masa nelitum avelo. Nelitum along arideng along, nelitum along ki, mane kopilo ma kidang asonsi cheplangdet. Lalo nelitum chini yang tu kenai lo. Lasi nelitum penang an theklong je compensation apoisa pipon thekthe la kadokave. Sa laso bedak det ke rat atum ke aning oi lak alam lapen aning oipikji alam kedo. Lasi neli choningri padikrim lo alanglitum aphan. Neli alanglitum aphan choningri lahelo. Jiti Karbi Anglong Council, District Council atum tame aphan tame nelitum choningrilo. Non Autonomous Council aphan tame alanglitum prapjin pen labangso compensation kepipon thekji aphan nelitum arat aphan nangklempi nangpo pusi nelitum ke choningrilo lapen choningri thiplo. Lalo. Lapen eson alam lahelo, pini langdam an bang Assam under along sitame jiniki la Kaziranga alongle sitame nelitum thekdam long lapen nelitum chini. Alanglitum ke me ha puruk puruk pen ilitum aphusar atum kedo Bagori asor sitame alanglitum ke labangso Kaziranga parlo cheklo. Voiphit sitame halangtum ke mentu Assam amentu sitame alanglitum aphan ke 55,000 lapen 1, 1.5 lakh lapuson atangka kipiponlo. Lapen 1 lakh 155 poisa pen tame halatum ke kipipon theklong. Apotsi neli choningri tu lasi government pen ke labangso atovar aphuthak ke sure lapen ahok pen bang atangka kipivekji. Apotsi nelitum ja labangso along nelitum chini lapen nelitum ta choningri tum lasi nelitum aphan mesen pen labangso tangka mate la compensation kelongji aphan si neli ke kachoningripon lapen nelitum kadokave pini rat gaonbura do, sala dolo, alangtum aphan tame nelitum chehanglo labangso aphuthak along chingvai aphan. Lasi non jongsi nelitum aphan labangso compensation pipon thekthe pute nang ajak keding aphan alam tame nelitum tame alanglitum aphan tame mathapon nangkokji lapen nelitum ta langpon nangkok. Lahelo neli kipu kangtung lapen kachiningri alamthe ke. Lasi nelitum aphan ke pini penap pen labangso compensation akam nelitum kopi pisi asonsi rat atum keklem thu nangjima. Labangso nelitum aphan nanghang asonte meparji, kopi pi asonsi nelitum ahormu chipichokpon thu thekjima, lapen nelitum compensation atangka kelongpon thekji aphan kopi pi akam klem nangjima. Labang ke nelitum ahin aphan prapjin pen la revenue EM alangli hoi pen nangpachinidapji aphansi neli choningriponlo. Lahelo.